Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada pagi hari ini Allah masih memberikan kita nikmat kesehatan dan kesempatan untuk senantiasa berubudiyah kepada-Nya. Tak lupa pula salawat serta salam kita doakan kepada Allah agar disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Baiklah, sebagaimana acara kita pada setiap hari Ahad subuh ini, kita ada majlis ilmu. Maka daripada itu, yang akan mengisi materi kita pada pagi hari ini, yakni Al-Ustaz Doktorandus Haji Ristawardi Datuak Marajo Nan Batungkek Ameh. Kepada Ustaz, waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut, kanata tahta abdaini min ibadina shalihaini, fakhanatahuma, falam yughniya anhuma minallahi syai'a, wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun. Qalat rabbibni li indaka baitan fil jannah, wa najjini min fir'auna wa amalihi, wa najjini minal qaumil zalimin. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Perumpamaan yang dibikin oleh Allah dari wanita-wanita kafir yang tidak dapat hidayah, Dia adalah istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut. Wamra'ata Nuhin wamra'ata Lut. Kanata tahta abdaini. Kedua-duanya perempuan itu suaminya rasul. Fakhanatahuma, tapi kedua-duanya mengkhianati suaminya. Maka tidak bermanfaat baginya kekayaan umur, sehingga dikatakan kepada keduanya, "Masuklah kamu nanti ke dalam neraka beserta orang yang masuk." Surat At-Tahrim ayat 6. Ayat 10. Dan perumpamaan wanita-wanita yang beriman atau yang dapat petunjuk adalah istri Fir'aun. Dan dia berkata kepada Allah, "Ya Allah, berilah saya di sisi Engkau rumah di dalam sorga, dan hindarkanlah aku dari Fir'aun dan kekejamannya, dan hindarkanlah aku dari orang-orang yang zalim." Jadi, apa yang bisa kita simak dari arti ayat tadi? Kalau manusia tidak dapat hidayah dari Allah, walaupun suaminyo nabi, inyo masuak narako. Dek ndak dapek hidayah tu, maka dia, kaum muslimin yang terhormat, tidak mau patuh kepada suaminya. Malah kata Allah, "Fakhanatahuma." Kaduo-duonyo bini Nabi itu mengkhianati suaminya. Ibu-ibu nan datang ko, ado ndak mengkhianati suami? Kalau ado, mati sajolah lai. Sangaik gadang dosonyo. Cuma mengkhianati suami itu sepanjang masa beda-beda karajo urang padusi. Ya kan? Ah, kalau kini namonyo selingkuh. Ya kan? Di mukonyo nyo pura-pura sayangnyo ka suaminyo tu. Selingkuh ko bahaso baru. Bahaso lamonyo bazina. Ya kan? Bazina namonyo, dipaluih. Anyo cari lo kapanjangannyo selingkuh ko. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Itu bana hebatnyo iblis mambisiak-bisiakan ka manusia agar dia berdosa. Ya. Apalagi istri ustaz, kalau ndak dapek hidayah. Istri Nabi sajo sasek ndak dapek hidayah, apalagi istri ustaz. Jadi kalau ado ibu-ibu mambaco di koran, di media sosial, itu istri ustaz itu agen narkoba. Ya kan? Jan ustaznyo ibu salahan. Ya kan? Nan salah tu bininyo. Atau anak ustaz LGBT. Ya kan? Jan ustaznyo disalahan. Apakah Nabi Nuh tidak mengajari istrinya supaya beriman? Ndak tangguang-tangguang lamonyo doh, Pak, 900 tahun labiah. Sabab Nabi Nuh tu umuanyo panjang. Dilatakanlah inyo jadi rasul umua 50, umuanyo 1050 tahun. Bara tahun nyo manasihati istrinyo tu. Ha. Tapi karena ndak dapat hidayah, masa yang panjang tidak ada gunanya. Jadi, apak raso-rasoan se badan, kalau ka kurang aja dalam iduik ko nyo capek se lah mati. Pado batambah doso sarupo ketua MBG tu, ah. Iya kan? Samiliar korupsi sahari. Cubo ya. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Alah bara-baranyo bajabatan. Samiliar sahari. Ambo pensiun, ambo di PT Semen Padang lah kapalo ambo tu. Eselon ampek, 2.190.000. Tu sakali sabulan narimo. Ko sahari dapek pitih samiliar. Ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, sabalun MBG ko ado, bulan April tanggal 14, 1978, itu ambo lah makan MBG. Di ma dapek di, Buya? Masakan bini gue. Apak-apak tu itu yo tu nyo, yo, apak bini, atau apak lah makan Anak ma nan tak babini tu ndak ka dapek tu lah. Ya kan? Ah, tapi kini lah 6 tahun labiah lo ambo ndak makan MBG. Ya, urang ndak babini namonyo. Ya kan? Sembarang makan sajo. Kadang-kadang di Bangkinang, kadang-kadang di Kuo, kadang-kadang di Pakanbaru, patang di Batusangka. Samo jo parabek anyuik, di ma tasakek, sinan makan. Itulah nasib urang dak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, kekafiran yang dilakukan oleh istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut itu apa? 1000 tahun didakwahi dek suaminyo, ndak mau patuah. Tapi bukan istrinya saja yang seperti itu. Umat di zaman Nabi Nuh itu, ndak barakali Nabi Nuh manangih, sampai ka didatangkan banjir, galodo, tanah longsor, air keluar dari tanah, air turun dari langit, air runtuh dari bukit dan gunung. Itu, bapak-bapak yang terhormat, ndak amuah istri baliau tu untuak naiak ka ateh kapa kutiko banjir lah tibo. Ah, di sini yang diuji oleh Allah kesabaran seorang suami. Setelah Nabi Nuh berdakwah, lah patuah urang tu, Pak. Ndak bara lo banyaknyo tu, 40 urang. Iya kan? Alah, nak nyo nyinten suami tu lah pulang ko, pai bininyo ka sinan. Ah, katonyo, "Datang si Nuh kamari, Pak, Bu," jar. Ndak udanyo keceknyo tu, si Nuh. Ibu lai bauda ka suami? Ha, iyo itu. Nyo junjuangan awak. Iya kan? Bauda ka inyo, ko indak baudo, ko indak baabang, ko indak baajo, ko indak baamas. Ha, batanyo ambo ciek ka ibu, buliah? Ibu ma nan sayang jo emas daripado mas, Ibu? Sacaro umum, Pak, ko ndak ciek, ndak individu ambo tuduah. Sacaro umum, padusi ko labiah sayang jo emas daripado masnyo. Iyo tu. Kami 35 tahun karajo di PT Semen Padang. Akhirnyo ambo di personalia, ndak di dalam pabrik lai. Maka ada karyawan kami nan mati kecelakaan. Ya kan? Alah 15 ari baru basuo, mayiknyo tatimbun di Karang Putiah nan dibom tu, nan didinamit. Lah caia. Ah, kutiko nyo ka dikubuan, baa untuang den ko Da, anak ketek-ketek. Iya kan? Ah, 2 bulan sudah tu kalua santunan. Iya kan? Itu barupo ameh buliah, barupo putiah buliah. Alah kalua itu ndak bauntuang den keceknyo lai doh. Yo baruntuang nah den Da. Ha, ini bapak-bapak. Lah dapek ameh tu. Itu kecek ambo, ya kan? Ha, itu ambo tanyo lo ka ibu. Bu, kalau ilang galang kan lamo awak baturo-turo. Di ma latak-latak galang, 10 ameh galang den ilang sajo. Lah 5 tahun takana aja. Tapi kalau suami mati, lai ado nampak di Gunuang Pangilun ko, nyo buek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo lalok agak 6 bulan sinan, lai ado? Laki-laki itu juo, Pak. Ado laki-laki maunian kubua bininyo kutiko lah mati? Ndak. Iya kan? Paliang-paliang nyo bali selang aia. Nyo hubuangan ka kamar mandi. Ha, tu ujuangnyo nyo panjangan, kubua lai agak 40 meter di lakang rumah, ha, sampai selang tu ka kubua. Nyo siram kubua tu tiok pagi tu. Tiok pagi, tiok sore. Lah satahun nyo siramnyo. Ah, kecek tetangga, "Ndeh, sayang apak ko ka bininyo. Lah satahun nyo siram jo kubua," cek. Urang ndak tahu doh. Kiro bajanji jo bininyo ko, "Kalau adin tadahulu dari uda, pabilo uda buliah mangganti," cek. "Kalau lah tumbuah rumpuik agak duo jangka di kubua ko Da," cek. "Ah, babinilah uda lai," cek. Atau ko nyo siram taruih. Jadi, ibu-ibu jan picayo nak jo suami ibu. Cuito jo padusi. Sudah kamatian laki 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, basobok pacar lamonyo. Pacar lamo ko lah carai lah jo bininyo. Jolongnyo curhat, ah, sudah tu curtot lah. Ini ibu-ibu dah tahu. Nikah. Ya kan? Sayanglah kepada sesuatu, tapi jan sayang sampai tatuntuang. Ibolah kapado sesuatu, jan sagalonyo diagiahan. Orang yang disayangi bisa saja membenci kita, orang yang dibenci bisa saja jadi teman akrab. A nan ka samparono kito cintai siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala dan orang itulah yang bisa merubah azab jadi nikmat nanti di akhirat. Sia se nan sayang di dunia ko, Pak, salain dari Nabi jo Allah, ndak akan bisa merubah keadaan azab jadi nikmat. Tapi kalau Allah bisa. Kalau Rasul bisa, dengan diizinkan oleh Allah memberikan syafaat. Dek kito manusia biaso, Pak, menjadi orang pendosa, namun demikian setiap hari jan lupo basalawat ka Nabi, walaupun awak banyak doso. Karena salawat-salawat yang kita baca itulah Nabi diberi oleh Allah nanti izin untuk memberikan syafaat kepada kita. Tapi nan baduo tadi jan apak doa-doaan, Pak. Nyo lah dinyatoan dek Allah masuak narako. Sia tu? Istri Nabi Nuh, cek. Istri Nabi Lut, cek. A kasalahannyo nan paliang fatal kedua perempuan itu, Ustaz, supayo jan kami maniru inyo. Mudah-mudahan kami ibu-ibu, istri dari suami kami ko ndak sarupo inyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, istri Nabi Nuh tu kan itu tadi. Ya kan? Jan didanga na si Nuh tu lai. Sadang ambo nan suami istrinyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, co tiuang bapungguang pabau, tampak ciek, tampak baduo, sakasua kami lalok tiok malam. Ambo ndak picayo jo si Nuh tu. Itu tali satunyo nan lah putuih ciek. Jan picayo ka inyo lai, cek. Ha, orang tadi kafir kembali. Ndaknyo support tugas suaminyo tu. Ibu-ibu kali ndak ado nan cak itu doh. Ha, ndak, alhamdulillah. Karena suami itu junjuangan awak. Bara na karancak kacang, Bu, kalau junjuangnyo ndak ado, bapetai se buahnyo. Tapi kalau ado junjuang, hanyo itu diaka tu kate. Ah, buahnyo manjulai ka bawah panjang-panjang rancak. Tapi kalau dapek kacang indak bajunjuang, ah, tu di ateh pamatang se buahnyo tu, tapijak dek urang lalu. Iyo tu. Ah, nan iyo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Ibu, ko indak, ko kan ndak ka mungkin, tapi berandai-andai awak. Ndak mungkin ah, ya. Ndak mungkin ado nabi di zaman awak ko lai. Karano Allah lah mangecekan, "Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu salah seorang dari bapak kamu, tetapi dia Rasul Allah dan penutup segala nabi. Tapi andaikan ado suami ibu-ibu dicarian dek Allah nabi, andaikan ado nabi zaman kini, masa itongan batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Ya kan? Amuah nabi tu jo ibu untuak jadi istrinyo. Gadang ndak ati? Ha, iyo tu. Sadang RT se suami awak lai gadang ati. Ya kan? Apo lai nabi? Nabi tu, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Mengeluarkan manusia dari yang gelap kepada yang terang, dari kesesatan kepada petunjuk, dari laknat menjadi rahmat. Itu pekerjaan Nabi. Ah, istri Nabi Nuh ndak bangga, malah nyo alangi dakwah. Bara babayonyo kalau hidayah ndak dapek. Hidayah itu bagaimana? Dicari, bukan ditunggu. Sarana untuk pancarinyo, itulah sayangnyo Allah jo awak. Mako, sesudah bersyahadat, kita disuruh salat. Coba ijo-ijo dari salat fardu nan limo waktu, tambah jo sunat rawatib, tambah jo tahajud, tambah jo salat duha, bara kali apak siang malam mambaco, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bara kali urang salat mambaco itu. Maka orang tidak salat sangat-sangat dikhawatirkan dia tidak akan dapat hidayah. Pabilo nyo baco itu? Ya kan? Ndak ada dia baca itu, itu orang ndak salat. Ah, mako sampai-sampailah ka anak awak, ka minantu, nan palalai salat, ingekan. Malah hukumannya orang meninggalkan salat itu berat. Nerakanya spesial, namanya neraka sakar. Ado makanan di neraka sakar tu, ado buah zakum, kemudian pohon berduri, tidak menggemukkan dan tidak mengenyangkan, minuman nanah dan darah yang meleleh. Begitu diminum, maka manusia itu hancur perutnya. Setelah hancur, kullama nadijat juluduhum. Setelah hancur, baddalnahum juludan ghairaha. Kalau tabaka awak di dunia ko, lai nyo ciptakan dek Allah baliak? Indak. Jadi abu se awak tabaka di dunia ko, di kiamat se awak diciptakan. Tapi tabaka di narako, setelah hancur lebur tubuh, urat, kulit, daging, baddalnahum juludan ghairaha, diciptakan sabanta tu baliak kulik dagiang nan baru. Jadi, marasoan sakik sapanjang maso. Ah, itulah urang maninggalkan salat. Ya, kan? Jadi, urang ndak salat, ndak mungkin dapek hidayah. Ah, kini, kok indak awak kalau tingga di Padang ko kan banyak awak banamo bacampua-campua kan. Ndak urang asli bana sadonyo tu. Tapi ambo batanyo juo lah ka ibu-ibu, bapak-bapak, warga nan dakek tetangga jo ibu tingga siko ko, ado ndak nan baagamo Buddha? Ndak ado. Namo musalanyo sajo Raudhah, Taman Sorga. Ado ndak nan baagamo Hindu? Ado? Ndak ado dah? Urang Islam ndak salat, ado ndak siko? Ha, itu jawabnyo nan ibo ati ambo mandanga. Ambo maharapkan jaweknyo, "Ado, Ustaz." Apo jaweknyo? Banyak. Jadi, masih banyak urang Islam nan indak salat. Coba bayangkan, Pak. Ini penipuan terbesar untuk dirinya. Yang rugi bukan siapa-siapa, tapi dia sendiri. Nah, kalau urang ndak salat ko, Pak, akhianyo Allah manuduah munafiak. Ya kan? Kalau inyo mandirikan salat tu maleh. Ado nan salatnyo sakali-sakali riya ka urang lain. Ado lai salat riyaun nas. Ya kan? Ah, ujuang-ujuangnyo urang munafiak ko, baa, ndak buliah disalatkan mayiknyo dek Allah. "Wa la tusalli ala ahadim minhum mata abada wa la taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Jangan engkau salatkan jenazah orang yang mati ketika dia hidup tidak salat. Dia mengaku Islam tapi tidak salat, batuka muluik jo ati. Jadi, urang munapiak tu kalau di Nabi kan tigo se tandonyo nyo, Pak. Iza haddasa kazaba, kalau mangecek duto se sadonyo. Ya kan? Iza wa'ada akhlafa. Bajanji ndak ado nan nyo tapek icik nyo. Kutiko kampanye ndak bagarah janjinyo tu. Lah duduaknyo biko samo jo manulak oto rusak awak, lah iduik masinnyo, nyo tingga se awak lah. Urang ma nan banyak cito ke? Bang, kok ndak Apak jawab? Anggota nan banyak cito. Hah? Anggota nan banyak cito. Anggota namonyo. Ha, iyo itu. Takuik lah ngecek itu lah. DPR tu mangko naiak awak nan maangkeknyo, Babu. Kalau ndak ado suaro awak, ndak ado nyo kateh tu doh. Tapi banyak nan lupo diri. Ado ndak nan anggota DPR? Ubahlah perangai ni. Iyo kan? Nyo karate, Pak, ni malaikat nanti. Ni malaikat ndak tantu anggota DPR ni nyo. Ini ibu-ibu, bapak. Kabanyakan mode itu tu. Kalau nyo lah duduak, lupo jo urang nan mamiliah. Iyo kan? Ha, ambo salah satu kawan ambo gini jo. Lah 3 tahun rumahnyo diantam galodo, lah banyak proposal, lah iko dibuek, ko dibuek, ko dibuek, alun ado jo lai. Kawan ambo nan marakam kaji ko. Digaduik rumahnyo. Ndak nan iko kini ko doh. Nan mamasuakan ka YouTube. Ah, tu, Pak. Jadi, pejabat ko banyak janji, Pak. Banyak nan tak nyo tapek-i. Ya kan? Jadi, kalau ado, Pak, nan tak tapiliah, syukurlah. Nan tak tapiliah, syukurlah, baco alhamdulillah. Sabab banyak beko kalau lah duduak, terpengaruh jo nan banyak tu kalakuannyo tu. Ini. Jadi, para jamaah, kalau ndak tapiliah awak lah tigo kali, sato ndak tapiliah, tandonyo Allah mamaliharo apak supayo jan bakhianat ka rakyat. Jan maelo kaleng lo ndak tapiliah tu. Iya kan, pitih lah banyak abih den ndak tapiliah tu. Dielo kaleng ilia mudiak di jalan Gajah Mada tu. Kan, tu nyo anta awak ka rumah sakik Habib Sanin urang. Iya kan? Rancak mode ambo ko se, Pak. Pandai awak badakwah, rajin awak pai. Dapek jo pitih. Iya kan? Nak jadi anggota DPR tu, pitih dapek. Pai, Pak. Rukonyo agiah lo ko mah. Sajauah ko dari Limo Ani kamari, ndak diagiah, kayo kasek nah batua. Bu, lai sehat, Ibu? Akhirnyo Nabi Nuh, dia sudah sabar 1000 tahun, ya Allah. Co iko nan madanyo umat, ya Allah. Ambo mohon, berilah mereka pelajaran. Ah, bueklah kapa, cek Allah. Buek kapa dek Nabi. Baa kok kapa dibuek? Ambo ka mandatangkan banjir besar, galodo besar, tanah longsor besar, ndak samo jo di Lubuak Minturun patang ko doh, kecek Allah. Ndak samo jo tsunami Aceh. Seluruh dunia akan saya datangkan banjir besar. Nah, sahinggonyo dunia nan bulek ciek tu pacah jadi benua-benua dan pulau-pulau gadang ketek. Ah, tu sasudah banjir Nabi Nuh tu. Dahulu samuka tu ciek. Nah, kini tapisah-pisah. Barapa dahsyatnyo itu? Kutiko aia lah gadang, ya kan? Baitu Nabi ko sabanyo, Pak. Kalau Nuh nan kini tu, alah nyo caraian bininyo tu mah. Ya kan? Tapi ndak. Lah gadang aia diet, ko ndak ka masuak agamo Uda, indak malah. Awak lah 900 tahun suami isteri, duka dan duka kita tanggung bersama. Naiaklah ka ateh kapa ko. Ndak sampai ati Uda Dinda beko dilamun ombak jo banjir besar. Lai amuah bininyo. Kok jo bahaso Minang, "Eh, Nuh, ang kok ka kirok jo kapa buruak ang tu, pailah. Aden ndak ka naiak ka sinan doh." Ado bukik nan ka den panjek tu. Akhirnya bukit itu juga hancur. Ah, ka Minangkabau ko dek lah ujuang-ujuang banjir tu, walaupun bukik juo tabanam, ah, nampak lah ujuang bukik tu sagadang ko. Hanyo karang lagu dek kawan, "Samaso Gunuang Marapi sagadang." Urang nan picayo itu, Pak, percuma se sekolah tu. Mangko dinamoi gadang gunuang tu, mangko dinamoi gunuang, ah. Dek gadang. Ah, kalau sagadang talua itiak, lai mungkin gunuang namonyo? Indak. Sabananyo baa, tarandam dek banjir, nampak se puncaknyo saketek. Ah, tu mangko disangko urang sagadang talua itiak. Jan pandia jo sekolah tinggi. Gunuang digadang, kecil sagadang talua itiak, tu pandia namonyo. Aduh, gunuang sagadang talua itiak. Ya kan? Ah, itu keingkaran. Ah, kalau ado istri bapak nan agak mada-mada sarupo istri Nabi Nuh tu, saba sajo, Pak. Jan apak caraian. 100 kali awak tuka bini ko, Pak, harus apak tahu baso padusi dari tulang rusuak bengkok. Sarik diluruihan. Sarik diluruihan, Pak. Diluruihan kareh, nyo patah. Dipadia sajo, nyo bengkok taruih. Kalau kito sudah salat ari rayo, ya kan? Tu katik ko makhutubah. A nan maota di lakang sia banyak? Induak-induak, Pak. Ndak nyo danga khutubah tu. Ha, situ. Padusi ko. Jadi saba se awak. Asal lai ndak baselingkuh dosonyo doh, Pak. Saba se, Pak, yo. Ya kan? Jan ditinggaan. Tiru sajolah Nabi Nuh tu. Istrinyo tu ndak ado baselingkuh tu. Pengkhianatannyo mahalangi suaminyo berdakwah. Ya kan? Ah, kenapa kita harus sabar? Sebab kito suami istri ado kelebihan, ado kekurangan. Kelebihan dan kekurangannya itulah kita saling memahami dan saling mengisi. Kalau ada perangainya yang tidak kita suka di sini, lihat kepada yang lain. Allah menjadikan di tubuhnya itu banyak pula yang baik, walaupun ada yang buruk. Ya kan? Jadi, jan capek awak maambiak kasimpulan ka manuka bini, Pak. Lai ka namuah Apak ka Japang, tu bini lo Apak ka Venezuela, lai padusi jo nan Apak babini tu. Ah, itu akanyo ciek, parasaannyo sambilan. Harus tahu Apak tu. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu. Ya kan? Akanyo padusi ko ciek, parasaannyo sambilan. Kalau laki-laki, akanyo sambilan, parasaannyo ciek. Jadi, laki-laki ko kurang parasaan. Iyo, ah, contohnyo, pai urang baralek jo bininyo. Pakai oto Alphard, baju-baju papa mama. Tapi di tampek baralek tu, nampak pacarnyo samaso di SMA, nan tak kasampaian jadi bini. Lamonyo tapandang caliak. Iya kan? Nyo piciak di bininyo. Ah, Uda caliak tu, ko ado den ka dicaliak. Acu itu parasaan laki-laki ko, Pak, iyo kurang. Sarancak tu bini pai baralek jo awak, tamanuang jo mancaliak pacar lamo. Iya kan? Labiah-labiah kalau dikhayalkan pacar lamo tu kutiko kito bergaul dengan istri. Ado apak nan cam itu? Ah, apak parangai lai. Awak bergaul jo istri awak, ado bayangan pacar lamo. Ya kan? Tu badoso jadinyo. Ya kan? Ah, makonyo, kalau kito ka bergaul suami istri tu, baco doanyo. Ah, doanyo, "Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." Ambo lah 6 tahun ndak maco itu. Bini ndak ado. Iya kan? Sabanta ko ambo manganaan ka apak. Iya kan? Ndak dapek di kami sapanjang tu doh, Buya, saindak-indaknyo bismillahirrahmanirrahim. Kabanyakan urang lah mamuncak nafsu, lah naiak syahwat, lupo sajo Allah. Mangko anak tu banyak kini jadi sirangkak. Lai tahu ibu sirangkak? Lai. Madoknyo ka sinan kama pai, Pak? Ya kan? Ka Jalan Khatib Sulaiman. Ai, Banda Gadang. Alai. Nyo madok ka Alai, jalannyo arah ka Ampang. Kan itu sirangkak. Ya, tagak nah ambo. Yo, itu sirangkak jalan. Alai tahu ibu sababnyo? Kalau indak, kecek ni indak jan aniang dah. Alai tahu ibu sababnyo mangkonyo karusuah jalan? Jadi, suatu kali, sasudah talua sirangkak ko manateh, induaknyo jo ayahnyo lah mulai sakik-sakik. Batanyolah induak jo ayahnyo, "Yuang, yo, sajak ang kalua dari talua, baa jalan kami nampaknyo?" "Yo, ayah madok ka Alai, pi jalan ayah ka Ampang." Ya kan? Lai tahu ang sababnyo? Indak tahu tu. Iko dek kakeh ang salah didik tu. Saketek bana kami diperkenalkan jo agamo. Mako sarupo ikolah nasib kami kini. Kini kami lah sakik-sakik ka mati lah. Jan ditiru jalan ayah ndak nak, kama madok ka sinan malangkah di. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati ayah jo induaknyo ko, lai barubah jalannyo sampai kini? Iya kan? Jadi pasangan-pasangan muda kalau akan bergaul dengan suami, bacalah doa tadi. Supaya kita terhindar dari khayalan-khayalan iblis. Nah, kemudian sangat-sangat berbahaya kalau tidak dapat hidayah. Hidayah harus dicari, jangan ditunggu. Mencarinya apa? Dengan salat. Ah, kalau istri Nabi Lut tu, anu dosonyo tu, ya. Rato-rato urang nan iduik di zaman Nabi Lut, di tampek baliau diangkek jadi rasul tu, nan laki-laki ndak amuah babini jo padusi, Pak. Nyo katuju dinyo laki-laki ganteng. Bantuak mancaliak asam dinyo tu. Ah, disabuik urang kini LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak ado. Laki gapuak, bini tinggi. Apo kato Nabi Lut? Salamo dunia diciptakan Allah, sajak Nabi Adam, Nabi Idris, sampai Nabi Nuh, sampai kepada paman saya Nabi Ibrahim, ndak ado doso nan model iko dibuek urang lo. Dari ma dapek kalian palajaran itu? Tobatlah, ko anak ambo padusi rancak-rancak, piliahlah di kalian. Ndak basalero kami mancaliak anak engkau tu doh, Lut. Ya kan, kami katuju anak-anak bujang kan, ganteng. Nan padusi baitu pulo. Ndak amuah laki jo urang laki-laki. Inyo samo padusi tu. Urang lamo manyabuik panak jawi. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, akhirnya karena sudah banyak nasihat ndak didengar, diutuslah dek Allah malaikat datang ka tampek Nabi Nuh tu. Tapi banyamar sebagai pemuda ganteng. Mancaliak urang ganteng-ganteng tu tibo, lah co mancaliak asam dek urang-urang yang cinta ndak wajar tadi. "Lut, ah, itu dek kami aja." Nabi Lut lah cameh, sabab urang ko baniaik tagak mandakek pemuda ganteng tu, tapi Allah manggarakkan sakali bahwa ndak taangkek kaki dek urang LGBT tu doh. Barek se kaki tu, nyo ka mandakek. Ah, baru tahu Nabi Lut dengan kode, "Kami indak manusia doh, Lut, kami malaikat." kalau masih ada mau umatmu ini taubat, Allah akan memberikan keampunan. Tapi kalau indak, nagari ko nyo suruah baliakan dek Allah." Hanyo ulang dek Nabi Lut baliak manasihati. Ndak amuah umat tu, Pak. Apa kata Allah? "Lut, engkau harus pindah dari sini. Nagari ko ka Ambo baliakan. Babahayo dari sagalo gampo nan alah Apak danga kini tu, mah. Ndak manga-manga dah. Patang ko kan gampo di Venezuela, di ma lai? Filipina. Alun manga-manga lai tu doh, Pak. Ba mangko ka umat kini ko alun sabarek dulu lai. Karano umat kini ko umat Nabi Muhammad. Banyak kesempatan untuak tobat diagiah dek Allah. Kalau umat dahulu, Pak, itu lansuang diazab dek Allah. Nah, pindahlah Nabi Lut. "Pak," a kato Nabi Lut, "bini ambo baa?" Ya kan? Acu itu sabananyo Nabi tu, Pak. Pado bininyo tu agen LGBT. Inyo distributornyo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Tapi ndak amuah Nabi Lut mancaraian, nak. "Kalau ambo ka pindah siko, nagari ko ka dibaliakan, istri ambo baa?" "Lut, istrimu itu orang kafir yang sangat durhaka. Pai salah." Ah, manangih Nabi Lut. "Istriku itu keluargaku, ya Allah." Samo jo Nabi Nuh. "Istriku itu keluargaku, ya Allah. Sekarang tidak keluargamu lagi karena kamu beda akidah." Nah, ado jamaah batanyo ka ambo, Pak. Di dalam Quran, ba mangko bisa Nabi Nuh tu manikah jo urang musyrik? Ba mangko bisa Nabi Lut tu nikah jo urang musyrik? Di dalam Al-Quran kan ndak buliah. "Wala tunkihul musyrikati hatta yu'minna." Jangan engkau nikahi perempuan musyrik sebelum dia beriman. Kiro-kiro di zaman Nabi Lut, alah ado turun Quran? Alun lai. Jadi, hukum Islam ini makin lama makin disempurnakan oleh Allah. Karena apa? Nabi tidak akan ada lagi. Jadi, Al-Quran adalah kitab menyempurnakan kitab-kitab yang berlalu agar kita tahu aturan. Ah, nan manjadi masalah kini, ya kan? Tadi Pak Yul, anak Buya Bagindo Militer, bacurito di ambo di ateh oto, ya kan? Baa kalau kito usulkan ka LKM, LKAM, kemudian tokoh-tokoh agama, ya kan? Dipelajari nahu saraf kawaid di rumah sekolah. Bia mah sekolah umum. Ah, kalau manuruik Apak suai ndak? Kalau ambo suai sajo. Sebab tidak akan sempurna orang mengerti Al-Quran kalau bahasonyo ndak kito kuasoi. Apak baraja bahaso Inggris juo ado past tense kan namonyo? Ado tu aturan babahaso. Ya kan? Bahasa Arab begitu juga. Wa bada'a khalqa. Mati lam artinyo dimulai kejadian. Khalqa tu kejadian. Kalau awak ndak mangarati bahaso Arab, indak lo diparatian barihnyo ko. Dibaco, "Wa bada'a khalaqa." Itu salah gadang. Diagiah babarih lam tu, nyo harus mati. Itu bisa di sekolah pesantren tu nyo. Nah, kiro-kiro lai ka mungkin namuah urang sekolah SMP, SMA ko, Pak, tu produk Bulando. Iya kan? Nah, sampai nyo kuliah dihukum jadi hakim, istilah di pengadilan bahaso-bahaso Bulando. Iyo apo ndak? Nah, hukum nan jalan di Indonesia hukum Bulando. Hukum Islam potong tangan, di Indonesia potong tahanan. Jadi memang harus nan diajan Islam nan kito pelajari. Kenapa orang banyak melanggar aturan Al-Quran? Karena mereka ndak mengerti bahasa Arab. Iya kan? A kecek Allah dalam Quran, "Wa halallahul bai'a." Dihalalkan jual beli. "Wa harramar riba." Diharamkan riba. Praktek di umat Islam mano banyak? Riba. Oto bautang, Honda bautang, rumah bautang, bini bautang. Iya kan? Tu mancicilnyo batambah pitihnyo. Tu riba. Nan praktekkan itu sia dulu? Urang Yahudi. Lah nyo amalkan di urang Islam, nyo baranti lai. Ya kan? Kalau tobaik kami baa, Pak Ustaz? Barang nan dapek sacaro riba dulu tu, Pak, itu buliah dipakai, Pak, kalau awak tobaik, tapi ndak dibuek nan baru lai. Yo sabana tobaik. Ah, nan banyak terlibat riba tu kini urang Islam. Kalau ndak baitu, ndak dapek di kami tu, Ustaz. Kalau ndak kami cicil sarupo itu, ndak dapek. Kambali kontan ndak dapek. Bisa, Pak, kalau awak saba maungguak pitih, bali se nan bekas. Ambo bara oto bekas, ndak ado nyo tanyo dek urang tu, Pak. Oto Ustaz ko oto bekas, ndak ado urang tanyo tu. Sampai Bukittinggi. Tu tu. Iya kan? Ajolah. Kito ambiak oto, diagiah se DP 15, bara awak mancicil. Akhianyo bara awak tabayia, sampai oto tu lansai. Kok indak lansai oto tu, nyo ambiak baliak, awak lah itu sajo. Indak rumah nyo sita. Ndak ado nan saman ndak barutang iduik lai. Tu mangkonyo ingek dek Nabi, "Iyyakum wad-dain," jauhkan dirimu dari utang. "Fa innad dain hammun fil lail," bautang tu manyusahkan engkau malam hari indak mau lalok, "wa mazallatun fin nahar," malu manamui urang nan maagiah utang tu siang hari. Iyo ndak? Nampak urang tu indak-indak, batuaknyo takajuik. Ndak nyaman iduik ado banyak utang tu. Iyo kan? Ndak nyaman. Lai tadanga dek ibuk dek mecek tu? Dan ndak mau pai kamari lai. Ndak ka didanga kaji ko. Iyo kan, mandanga lai, pi maamalan ndak mau. Itu percuma sajo, samo jo baruak bacamin lah. Baruak sajak pandai bacamin, lai ado nyo mambuek sarawa? Indak, andaknyo kalau lah nyo caliak tubuahnyo di baruak tu dalam camin, tu barubah parananyo. Ndeh, buruak bana den ndak basarawa ko. Pailah den ka tukang jaik, bah. Pai nyo ka tukang jaik. Dah, buek sarawa agak salai. Baa tu, ado nan mamanjek batilanjang se. Den caliak di camin buruak bana batilanjang ko mamanjek. Sampai kini baruak nan lah pandai bacamin tu lai ado pai ka tukang jaik? Ha, indak. Kalau ndak ado parangai awak barubah mandanga kaji ko, ah, samo se awak jo itu tu. Jadi akhirnya istri Nabi Lut kanai diempok dek nagari nan dibaliakan dek Allah. Nasibnyo di akhirat nanti masuak narako. Kaduo-duonyo. Jadi, istri Nabi Lut tu jan apak doa, ampunnyo istri Nabi, ya Allah, ampunkan dosonyo. Jan, Pak. Nyo lah ditatapkan dalam surek Tahrim tu masuak narako. Ah, tapi ado istri urang kafir, tapi nyo Islam. Ah, itulah istri Fir'aun. Namonyo Ibu Aisyah. Iya kan? Mangeceknyo ka Allah, "Ya Allah, paliarolah ambo dari Fir'aun ko. Jan taikuik dek ambo ajaran inyo." Dipaliaro dek Allah, Pak. Dibuek rumah di sarugo. Itu contohnyo. Istri. Ha. Kalau ado contoh tu, ah. Ado nan malang urang suami istri, samo masuak narako. Tahu, Pak? Surek pendek apa ado, Pak? Tabbat yada. Ah, caliaklah artinyo beko. Jadi, bapak-bapak, kalau indak kamuah pamarintah maubah kurikulum palajaran manuruik Al-Quran, asarahan se anak apak-apak muda nan baranak ko, lapeh anak di SDIT, masuakan ka pesantren. Kalau indak, indak ka mangarati nyo aturan Al-Quran lah, Pak. Iya kan? Ha, itu. Sabab di SMP ndak ado. Urang tamaik PGA jo MAN sajo, Pak, tu ndak ado baraja kawaid. Ndak ado baraja usul fikih. Tu mangko banyak kini urang kayo mati, warisannyo anaknyo bacakak. Kalau nyo mangarati fikih, kitab faraid, lai ka bacakaknyo? Ndak. Anak laki-laki dapek saparanam arato warisan, anak padusi sapalapannyo. Baa mangko anak padusi saketek laki-laki, nyo ado balanjo dari lakinyo. Baa kok anak padusi saparanam, nyo ka mambalanjoi bini. Jan apak ubah aturan tu manuruik apak. Harus manuruik Al-Quran, ba? Harus balajar bahasa Arab. Ndak amuah jo bahaso Limau Manih lah. Abai padai dek jawi, ndak amuah. Ini, Pak. Jadi, kalau ingin aman awak, partamo, urang tuo nan kayo bawasiatlah. Kalau ambo ndak kayo doh, Pak, ndak ado ge warisan untuak mati, mati ambo tu ah. Cuma rasaki nan dapek di ambo kini ko hibah namonyo. Taungguak-taungguak ambo bagi untuak anak ambo. Sabab bini ndak ado lai. Nan ka maungguak pitih dapek tu ndak ado bini lai. Pitih dapek jo. Iyo kan? Baa kok dapek, diundang urang ka sinan, diundang urang ka sinan, diundang urang ka sinan. Ah, urang ko tahu lo, Pak, kalau jauah mangaji teh, agak gadang nyo sih. Iyo, Pak, ndak paralu mamintak ka awak tu. Nah, iyo kan? Aku mangaji agak jauah, hanyo agiah 250. Nah, ndak nyo kaji deh. Tu para jamaah. Ambo lah bapangalaman ka Australia tu, ah. Tu ndak manga-manga honornyo jo di Indonesia. Pado urang awak jo sinan nan undang haji. Baitu jo ka Malaysia. Ah, bisuak ko kok jadi lo ka Japang tu, yen lo nyo agiah kan. Ah, bara nilai yen ko kok dirupiahan. Ko indak nan dicari indak itu doh, Pak. Cuma parasaan urang nan maundang. Ustaz ko lah gaek, bininyo ndak ado. Pokok tanak ndak ado, nyo ndak dapek MBG lai. Agak gadang lah nyo diagiah tek. Mupakaik awak pangurus tu, jan kalamak lai awak tu. Iyo kan? Pitih tu kan pitih jamaah tu kan. Kan pitih pangurus tu dah. Kan jamaah nan bainfak. Ambo maaja pangurus ko sambia lalu. Bu! Kama lo pai kaji. Kito taruih nan tadi, yo. Iya kan? Jadi kita butuh hidayah dan petunjuk. Jangan disia-siakan itu selama awak iduik. Kasimpulannyo, awak di dunia ko untuak maningga, bukan untuak tampek tingga. Bara nan ka rancak rumah apak di siko, ya kan? Itu ka tingga. Sabab dunia tampek tingga. Maningga. Urang nan maningga, kampuangnyo ndak siko. A tandonyo, sakayo-kayo urang maningga, lai adonyo pulang sakali ari rayo. Manyilau kekayaannyo tu, lai ado? Ndak ado doh, Pak. Ambo lah di ma se ambo ngaji, ambo tanyo. Di Kuantan Singingi kan urang kayo dek sawit. Ado urang umuanyo 45, no sawitnyo ribuan hektar. Tapi nyo mati. Alai ado pulang nyo mancaliak kabun ko lah sakali satahun, ndak ado doh, yo aja. Barati urang mati ko pulang ka kampuang. Pertanyaannya, awak ka pulang kampuang, bara persiapan nan lah kito buek? Iya kan? Ah, itu paralu kito pikian masiang-masiang. Iya kan? Kalau ndak ado bekal awak pulang kampuang, baa kiro? Dari Jakarta se awak pulang kampuang ari rayo, Pak. Itu harus banyak masiang pitih. Iya kan? Kalau ingin, kok indak maniang sajo Jakarta tu. Kalau kurang elok galeh. Iya kan? Ha, anu yang awak sinan. Begitu. Akhirat adalah kampung kita. Persiapan untuk pulang ndak ado. Mangko kutiko transit di kubua, awak marasai karate dek malaikat. Malaikat duo ngarate tu, Mungkar ciek, Nangkir ciek. Duo urang, iya kan? Kok awak sorang sajo dalam, nyo baduo, nyo karate awak siang malam. Malaki ari kiamat. Kiamat. Di sikolah pentingnyo kito dapek anak yang saleh. Kalau mandoa anak saleh, Pak, azab kubua tu makin lamo makin kurang, akhirnyo habis. "Kenapa habis azab untuk saya?" kata orang yang di dalam kubur tadi. "Karena anakmu selalu berdoa dan baca Al-Quran." Bapak dan Ibu yang terhormat, mudah-mudahan kito para jamaah sarupo, ko tarakhir lai. Kan ambo carito tadi tu, ah. Fir'aun masuak narako, bininyo masuak sarugo. Sarugo. Nabi Lut jo Nabi Nuh masuak sarugo. Istrinyo sarugo. Tabaliak jo nan tadi kan? Fir'aun masuak narako, bininyo masuak sarugo. Nabi Lut, nyo masuak sarugo, bininyo masuak narako. Abu Lahab, kaduo-duonyo masuak narako. Ya kan? A, nan kaampek Nabi Ibrahim. Itu bininyo masuak sarugo, inyo masuak sarugo. A, nan ma nan ibu piliah? Sarupo Fir'aun, sarupo Abu Lahab, sarupo Nabi Nuh, sarupo Nabi Ibrahim. Nan ma ibu piliah? Ibrahim. Ibrahim. Yo, Bu? Tapi nyo babini duo. Apo pangana ibu? Ibu, ambo tanyo tigo kali, dek nan ma ibu piliah? Nabi Ibrahim, gitu. Barati ibu amuah dimadu. Ha, babini se lah, Pak, cek lah. Bini Pak nan sado lakang, Pak, mamiliah sarupo Nabi. Supayo jan gagal paham, danga uraian, Bu. Kan indak takaja ibu pulang. Hari Akad kan? Paliang-paliang ibu maraton sudah. Nabi Ibrahim tu babini duo, ndak karano nafsunyo, Pak. Iya kan? Karena apa? Dia sudah 75 tahun menikah, belum dapat. Tamanuang-manuang lah nyo sore-sore. Sudah mandi sarupo awak, eh. Duduak di teras rumah, tamanuang-manuang. Tapi nyo lai zikir. Mancaliak suaminyo tamanuang tu, istrinya arif. Nyo dakek lah dek Siti Sarah. Itu nan ka ibu tiru. Kalau tamanuang-manuang suami jan dipadia se, apo lai jan ibu ari. Ah, nan udah manuang aja itu. Dakek inyo. Nyo resek kuduaknyo dek Siti Sarah. Daim. Ima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah aia di muaro. Awak suami isteri dah, jan udah rusuah sorang. Kito bagi rusuah tu baduo. Baduo. A nan udah pikian, tamanuang-manuang ibo mau mancaliak udah. Nyo paguik bininyo nangih. Awak lah 75 tahun sudah nikah, alun diagiah dek Allah anak. Ambo bukan putuih aso. Ambo mengharapkan supayo Allah maagiah awak anak untuak jadi nabi, ndak untuak jadi anggota DPR RI. Itu urang baiman tu, Pak. Nan nyo mintak tu anak saleh. Ya kan? Kalau jadi nabi, pasti saleh. Saleh. Ah, Siti Sarah ko lo nan baurai-urai aia matonyo. Tasingguang dek Uda, Diak, baa ko manangih lo, Dinda? Ndak ado ambo tasingguang doh, Daim. Bah, tu baa ko manangih? Yo, ambo lah gaek lo, ambo lah lamo keropos, Daim. Eh, monopos. Yo, monopos namonyo urang, Daim, kan, lai. Ndak ka mungkin ambo baranak lai. Tapi ambo caliak, laki-laki sehat sarupo Uda ko, babini nyo jo nan mudo baranak. Daim, bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo iko padiah ko, Daim, tapi demi Uda supayo dapek anak, ambo izinkan Uda babini ciek. Ya kan? Kalau Daim malu malamar, ambo malamarkan. Itu pangorbanannyo ka lakinyo. Itu nan ka ibu tiru, jan galak-galak se. Tapi kalau lah 75 tahun. A sia nan lah 75 tahun sudah nikah, alun baranak? 10 tahun se baru lah bagariginan anak limo. Ya kan? Aduh. Sia nan ka dilamar, kecek Nabi Ibrahim? Anak angkek awak. Jadi anak angkek buliah nikah, Pak. Apak kalau ado anak angkek, rancak nyo kanai ati, Apak buliah nikahi. Kalau nyo amuah lah tu, ah. Tapi kecek ka bini lo, jan sembarang bini tu, Pak. Nyo agiah Apak tu bao mancik tu, bini Apak tu. Panuah paruiknyo, banyak lah parangai laki ni ko, Pak. Nyo agiah tu bao mancik. Nyo masuak kopi, Pak, lo itu sajo. Kalua darah, mati. Ya kan? Percuma sajo bini. Ibu-ibu kaum muslimin, anak angkek awak, si Hajir. Pailah Siti Sarah ko malamar Hajir ka Mesir, nyo lamar jo bahaso Arab. Ambo ndak pandai malamar urang jo bahaso Arab. Tapi kalau nahu saraf tu ngarti ambo. Iya kan? Anyo pindahan se ka bahaso Dek awak ndak mangarti bahaso Arab, dipindahan sajo ka bahaso Minang, yo. Barantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di tahun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ajir, saya berniat kamu menerima lamaran saya, agar kamu bersedia jadi istri kedua dari bapak angkatmu, Nabi Ibrahim. Baa ekspresi wajah Siti Ajir kutiko baitu kecek Siti Sarah? Itu di luar dugaan. Iya kan? Nah, itu sajo kecek Siti Ajir. Menurut ibu, amuahnyo atau ndak? Jadi, kalau anak ibu dinikah, ka dinikahan, co itu ekspresi wajahnyo kito sampaikan. Itu tandonyo amuah. Tapi kalau manangihnyo, tando ndak amuah tu. A kato Siti Ajir, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak panuah ka dibuek, kini lah jatuah di tampuaknyo. Alhamdulillah, ambo baco. Kak, sabananyo ambo lah lamo marindukan ayah angkek ambo ko untuak jadi suami. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang. Kini kironyo kakak bana nan malamarkan. Tarimo kasih yo, Kak, kakak mau berbagi cinta. Itu nan ka ibu tiru. Tapi kalau lah 75, nikah. Dapek anak Ismail dek Nabi Ibrahim. Kan Siti Sarah tadi kan wanita sabar namonyo tu. Iyo. Iyo. Dibaleh kesabarannyo tu dek Allah. Jadi ibu, kok indak nak kajadian model itu, tapi suami ibu babini. Agiah maaf salah. Dah, mujur dah lai babini, kok bazina bara ka gadang dosonyo. Ndak baa doh Uda babini, batarimo kasih ambo ka Uda. Nan biaso ambo sorang tu Uda paloso, kini ado ciek lai. Ah, itu se jawabnyo. Kalau suami awak babini, lai tadanga dek ibu tu. Paloso tu mukasuiknyo mancuci baju, batanak. Kan ndak awak sorang se lai, nyo lah babini ciek lai mah. Itu tarimo kasih awak ka inyo. Kalamak di ustaz sajo. Ndak ditinggang parasaan kami. Ya kan? Ado nan tatingga tadi, ciek. Padusi bara parasaannyo? Sambilan. Sambilan. Akanyo? Ciek. Ambo kician aka nan ciek ko lai ndak tasingguang ibu. Aka nan ciek tu pitih se parangai. Parasaan nan sambilan tu, ndak bisa nyo tekan tu doh. Iya kan? Lakinyo karajo barek, auih. Lah abih dinyo aia putiah agak duo galon. Nyo sabuikan kopi satangah. Agak cek ibu ko, ko anak manyusu ko dah. Buek salah, tu kan ado dispenser. Ado kopi luwak, ado kopi ginseng, ado teh tarik. Kan pandai Uda mambuek tu, anak awak manangih. Atu perasaannyo nan ngecek, ibo jo anaknyo manangih. Kalau inyo baranti sabanta manyusuan anak, mati indak anaknyo? Indak. Nyo buekan kopi gak 2 minik, itu janjang ka sarugo. Minga? Menyenangkan hati suami. Kalau nyo buekan kopi tu, raso tagak bapayuang awan nan bak mandi di anak sungai, raso diureh pati santan nan bak maminum aia ambun. Sanang hati suaminyo, ya Allah. Panjanglah umua isteri ambo ko. Sadang manyusuan anaknyo, ambo nyo mambuek kopi untuak ambo je. Iya kan? Nah, itu. Tapi banyak padusi indak amuah tu. Iya kan? Nah, akanyo nan ciek tu, iyo ciluah bana tu. Jadi apak, jadi agiahan sapitih ka bini tadi. Iya kan? Tingga jo dalam dompet awak satangah. Ni satangah. Kamu maingekan ndak masuak tu. Sabab induak-induak ko kalau lah lapeh ka inyo, sahari mamintak baliak. Babi dah aja. Babi dah aja. Bu. Lai ado makanan sudah wirid tu. Mudah-mudahan kita simpulkan, kita menjadi wanita-wanita beriman dan terjauh dari wanita kafir. Kita jadi suami beriman, terjauh dari suami kafir. Dan kita minta petunjuk kepada Allah. Allahumma ftah qulubana kama ftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bukakanlah pintu hati kami nan baik-baik sajo, ya Allah, seperti Engkau membukakan pintu hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah tausiah kito pagi kini. Kok ado kesalahan ambo di sini sana, saya mohon maaf ke jamaah Masjid Ar-Raudhah. Jadi jamaah ambo tu, ah. Nah, kito minum lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan terima kasih kepada Ustadz yang telah menyampaikan tausiahnya di hadapan kita semua. Semoga dengan penyampaian tausiah tadi hendaknya dapat menambah wawasan ilmu pengetahuan agama kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk acara selanjutnya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pulang terlebih dahulu, kita duduk bersama-sama di luar untuk menikmati sarapan secara bersama-sama, untuk memperkuat silaturahmi kita juga bersama-sama. Mungkin yang dapat kami sampaikan terlebih dan terkurang mohon dimaafkan. Wallahu a'lam ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bialah batanyo lah bulan dulu. Banyak lupo kan. Rajin-rajin tu lah guru. Salam tu. Agak kurang.